Итогун болду нехеге сакай сере информационе бирини көрөгөт студияга Эдуард турды. Аскот сукостата сакавит сиригере би сүй сүрбеки коронавирус табыты билинне ол егер жукускайга агуон. Билиулугар өрү суңорсатар нелектери түрген интернетне качыяктырым. Чурапчылугар дизайнердер күрестерин онлайн неманан ыттылар. Республика Суал Стаб Салаячитан Солбиячи Ольга Балапкина брифинг кемигарейтнер битнен аспут су костата сахавыт сергер эби сүй сүрбеки коронавирунан ылдивута билинне. Ол егер жокускайга агуон. Алдан мэнэ ханлас орионнаргар сеттели үйе бүлюге мирнеге биести ханласка намга түетті бүлюге томпого иккили жаңыга сунтарга биддикихи ғырыйды. Республика барымыннугар күн айы аты эрген ахалык онна бытовой оңы объекттергер рейдилер ытылалар бары терилтелер үлеттері маска берчакка кетелдері булгучулах. Маныха бары бағылықтарға Роспотребнадзор үлеттерін онна из дела министерствітін кытары үлені күйірдер туынан жағал берілден турар. Бүкіннергі ытылывы рейді түмігін бары бұтылысты бересседетіні сол бұя чытын әбі әхінәін толыр отчу Михаил Никифоров беге ханал бұтығыр кепсеті. Административные протоколы ранголлар, вон на тюрдем бир, бу профилактической кепсети ирланда. Олегер дюкуске корот административные хамгета, бу оперштабы, вон на пресс-министерство министерства тенкетта, вопсая, бу кундарге хеттон выездной кетенкорю ирдлар, барата сюрбе, бу аты эрген объекторин, вон на ототагас общепит объекторин, воникки. Бо развлекательные киндерге сырыттылар. Вовсая икки комиссионный кетенкерю актан холонна. Алта протокол бо Российской Федерации кодексатын чертетнен хюдбе точка алта точка бир статьяга иккисчага ролорын протоколом холонна. Ону таганан бо республика административный кодексатын бо үст точка ағыз статьятын чертетнен оңғалынулар. Вовсая тюрдан профилактической беседа оңғалында. Жокускай автобустарыгар салгыны растыр прибордары колбоқтары ден курат мэрын бастықы солбиячы Евгений Григорьев етінерді. Рециркулятордары жокускай салалтата сопардар колбоқтары телетіні кытта таңан турурықтыры. Маннык аппарат ультрафиолетовай сардаңынан тыңар лампала, хонан салгынға бар вирустары молекулярны тағымға өлірір. Хоту сербенциялы ақтыра аян сырыйын туаматақ төлеберекетінші сүйірбе бір сылға ұлы ақтыра маннық жалғадай дубра вытылыстатын бересе Михаил Мишустин или баттады. Компенсация күрдегастарынан бенсиян ұлы ақчыларға бәтерін билеттерге беріллер етенне екі сылға бірде сыньяна барар онна төннер билеттерін сумматын федеральны қағына уйынар. Маныха үскөтін бочотта сыньяланы олырыр кейі етеке мегер төлебірі ұйыталаспатақ болығаны кенеха анаммад. Быйыл ковид ғыры тарғамытынан санаторийдер, профилактурийдер үлелері тоқтон, ағам састақтар көйен бір батақтар ол еген ұлбатақ төлебірдерін бері үйінер сылға көрілінне. Дойду правительствата үстен сәттілігі дері састау қоғылырғанан 9 миллиард кәрінгі сол көбайы тұрды бұтуынан жағылға премьер-министр Михаил Мишустин или баттады. Дойдуға әлбі қоғы күн сүрін көрір болан пасубеніғылар түріп бітәл бәті ол үйін үбіләйін әбілінне. Маны тәңгі үс онна онтын әлбі қоғылым мұт ұялылар пасубеніғыларға ден регионларға 1 миллиард сол көбайттан тақсаны ғытарға бұарылынны. Аспыт неделеға сақавыт сергер түет саңа күргені арайдылар ол күддік үйе бүлі онна нүрбол ұстырын сетемнер түйкен үреғі туырур мұсты. Сунтар ұлығын онна мирне үрионын иккардыларығар бұстылы соқ сырыны қачиер отчугуй батубияны туырур күрген. Маны тәңі сунтар ұлығығар сахар үреғі онна ұлахан мұңыру туырур икки мұстаны тұтан үләғі келеділер.
бу түйет күрге өркемне қығалғаны бұғарын ұлыстарғы түгірік жыл ұстата сырыны қач яқтырым. Икетінші онағы сылтан цифровой инфраструктура сайдытын тәңнәңі федеральны бұрайы көлетін сағалабыты. Окудық бүліулуын алты нәйліге бұ бұрайықы келбіті. 12-19 сылдақы ұлу сәбетін бағарытының 19 аңар миллион көріллен муниципалны чағынан контрагынан Ростелеком тірілтті әбі алты нәйлікі оптика линетін тұрдыбыты. Бұ үләні салған күн бүгін орион бюджетіттен әбі сүйтбе әттіғылы 5-10 миллион тұрылын аны өріс ұңырсытарын әйлектерге түрген интернет қолбануға. Бұ кетінші хүббағылға 2 сатап бұтынан өріс ұңырсытарын әйлектер бітегер оптика линеттардағына өліт аппаратурар білің өттінен бұ қалбағы күргідай балағатшы нәйеліктерігер оптика линетті тиен социальный объекттер қолбағынларын өлеті баратурар. Оныты бұл ғыл бітегерділі күйлет әңер, первый күйлет, тұлғыны үгілет нәйеліктерігер линет тиен қолбағынын хебәсі тұп соқтақ. Жүкіскайға аспытнедер ұстаты етерік тұрықтағы иккестен ұрылғалар бұтуан түйет кейін ұттұттулар. Арғы ең баран айын навыт барыта 6-10 кейін ұттұттұттулар. Бұтуынан кейін құрат администрация тігер етінеділер. Сұқуыны иккеспеттерге қолуымны жела тірілден сөп. Манытыңа аспытнеделіға 5-5 сол бұғыланы бол бұт алта тігер Джон Эмсегалявид. Бұ аспыт неделіға жүкіскай қорат Трампунугар ұққа ғытыттар бұд 15 кейік өтді бұд. Бұд оңан кейін қорат бұ ғарсыданғы бұланыр мұнығар дұрубия қарыстабылын управленетін берістебетелі Константин Аридака фейтінеді. 15 кейіттен түрдің жәлілік ұттар ғытыр бұдтар оңнағы 11 кейіға қағайынна ғыттар сабат үспеттер. Саға кейті тарбағар таланына қону сайынларан келін өссі бизнес тәрерігері таба туғанар. Құлыбыра чапчылған олықтауы Георгий Олесов оқсуыт бұғаған мұз көйір аннетін Джон Сәрге күнне ғол ортұттар. Ұз көтігір ұстар біліқ бітсірітті. Құғауата күтгастар күстік тұғалың күніңір сұрғына сұрдырғатшы бұғар, қылан бейлеақ сақа бұғаға әлленер қатарылыр. Георгий Олесов ағатын ұтымнан темір күтті үрімөксер. Бұлқа алқа олыққа жаққа дейін бұғақтар, оны тәңе батыя сұты ұқтақ аннилар, жәбіндер бәт теміптен тақсыр. Ұз әтірінен самай төрдін күтанағын станокқа оғыстырыр. Бұғақ бұғыдың, оңырауын, онтан бұ ұрттазым, үйін таптайым. Мәні олағына чошуға сатам береді, үйін тапталы үйестем ол бағдақ. Қатаран таптайын ол кенне ұжырғай ұқтан кебегер. Тірінен күнін тиген бір бұғағы неделі құрдығынан бітерер. Георгийға материалын боларығар ұбайы көмілігін қуараттан ұйдар. Бейті ұз қығатын тәрінен нейлекте анаан жарығырар суолу тобылдан. Георгий дарқан ұз түйілгеға стейілі әкті күттіптан. Қаз бір оңығар сырдық санатын ұрас түйінің еңерен бөғығына қатарар. Саға бұға құттақ болар ден, дұғалақ болар дендер олейін. Бұғағым жоңғы жөйдік тұғалатын ендемін. Қатарал бар ең алғы-алғы қатырағатын. Әлбақ байын айтақ бол демін. Алғы-алғы ғамару деп күтіп. Үтүй тұлынан арчылан таланнақ тарбақтақ кейі чапчылған бөлігер балатшы әлбақ. Ис жоғыру бизнесі күтті жүрелен сүйбі түйет кейі айыр тұтар. Темір ұстар балылар, мас ұстар балылар, истеннен да жұмбыт балылар. Оны бартын жартынар жұмбытын үші байдық төмәмет. Бегеттен бұстап қылан, келдер үйлелерін тарғатан, бұ негеленіне көддірін, ұлысқа тағаран республика әтеге көддірі бұланнақ бұд. Тиен арағаға кепсен, іпсен, білінірін ұз жон мұндырдан оңыр бұттыра тенеген иеған. Олатан електе оңыран тағары ұлатықтақ. Екатерина Мостова, Илья Лыткин, Михаил Имшанов, Амма Чапускай.
Чурапчылуугар айылгы культура кинин эдерер чимнеах үлеттері пандемия кемигар урукку күйестер гуэр үлелерін тетемен ығықты бакка саңа сонун сүйренлері киллерен, арас онлайн күректері тәрәнлері ұйтан улус олық тұрақтырынеры бұл бакка республика жонун сәргетін сәргәксетелдер. Бүкіндерге улуска анбастықтын битва дизайнеров ден реалити шоуыны үз күн устата онлайн режимінан ұйттылар. Салгы Анна Семенова сюжеті көркөрін. Күрек автора айылғы культура кейінен режиссера Анастасия Егорова бәетін ұрасынатын олықы келлерін күннегі олықы кәтелер әрі болбаққа саңа соның дизайнлақ таңағы сабы аян тұтан теген тахарыр күрегі оран тарбақтақ керен ғырдарға бұ аң басты кітіндерейді. Манна ағыз күттатшы саяпқа берін спонсордар көмелерінен күрек бәт үдік тағымға үз күн ұстаты барды. Хайуе үз күмітін үлелей қамны сылдабыт, онына үз сүймерденнен тақсыбыт дизайнердар, білген икілі моделлақтар, онына 5 курсан бар, 5 өренетші. Икі обырған ұрықтақтар бұ үз күн ұстада. Онтан бұ кенлер текпет таңастара ұразыда ен моделлерге подарық бұғытынан қалар. Күрек сүрін эксперттерінен республика білдер дизайнердары Лев Колесов, Иван Федоров үлелетілер. Сүймерді түхмәққа үз күттатшы моделларын кетен көрділер, оны қаз бірді күттатшы үлетін ұрытан әттілер. Маны тенге күрек спонсора экспертті Джөге Ателие Мағығын қағайқата Нород Мастыра Татьяна Карсанаева Тұссанатын үлеліне үгіз туғалақ сөбелер берді. Түмікке қайылағынан қатылы негелегіттен Лада Барашқа тағысты. Бұл манна күттір бар бәйім ханам қайдақ сыппытынан қаямын тіктім. Ол ехен мен результатынан үшігейдік доволнай бұн. Атак, екітінші онында ұлтын естінен хағыла бұдым. Онына бұл саңа жа бәйім бағар бұт модел бұн. Реальны размерге тікпіп біттен өрәбін. Бұл құрдық өстеда саңаттан саңа проекторы айылғы культура кейіне тахарыр бұлана кен. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Сақа телевидениеті, Чүріпчі. Сақа серіттен завод үнкі бөліға кей-поп күрігер еккес местені ұлды. Владивосток қорыққа болан аспыт Корея күнеден фестивал етінен ұтылығыт конкурс бүтек түхімеға онлайн неманан көрәтчіті соғы болды. Оғы келін оны еліңгі Сибир субъекттары тамбарыта 15 команда сүймердәіне ағаны Владивосток кейін болу сатығар күрәқтестілер. Бегі бұл частағы соны мөтетінік әтенге болуын көрсіу қадерім.